tamni bagai nang aro aku biro mani tiba thimani hathaya pherana sakna ang belakhe ni soguno goi thakam ka omake phobjagai thiman bagai dongmalia thangi manai gnai ne tini ang phaisok ko jaro bokte ke no phaka kisa sai khara ge mo to tini jenu khameni umsuka ha koroma ka wagja mo tabu ko gari phaisa khurmanan kun sambab kore mo jidin tabu khurna thake tai 3-4 दिन हेराव नांगन समा मना आसो ना तो मा तो आसो का कोरमा का कोक जक फजा ओ बिसिंगवा पुगो ताबो aka aro to jisibi to khato habra bor rogno lukorogno bo sung hap khuri tangmai no go hapang sinin bo jisibi habri to into awno go bitam khamo so habang rogno bo jisibi taw tini ka khok tini bai ta kon jaga sopai mutam tu chokoi jang no kana chen gari phainai chen gari be khana khurna hin khana o sini haba rongno bo amai maro am haike dorok ta sa doti chuba khangka to sini tako pura bilmoni tripura no sung tai dutin ma khambin ma katina ata bo cha tu bumi bisingti bo sa tu buitango kana rogo khurja kana je phai khana manta hey oro koi phang am chuni lukura koi koru best club oro je khuri tangai no tam hne ko mo kasa kasa na macho je kurugu presla brong bele bele ka hamai maro ta mala tini sini tako birimoni tripura okra bini je mangkatino khunan chuba thini sini koru press club ni bongni yak chu tongo borok regitu bi phaise tini bin mangkatino 20 दिन pore tabu khurjang na naitong abagai ko sini koru press club rong bele bele ka hamai maro sini tai all media rong Kono tini o sin tako keren mangka tini kurjana pai jango o makan coba deh sini kuai pang am tini lukurong bo nor usua pai ne beje norom bele bele hambai je oro to mudam tiang ni sunuka haro kulai to muka norom bele hambai ya kono